الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ниж тӀаде щолеб буха, нижлъе тӀаде бищун моцӀазул жиб хирияб Рамазан моцӀ. Илла жани гьабулеб гӀибадаталъулги, кколеб кӀалалъулги хиралъиялдасан дагьаб-макъ жо бицинха. Гьеб кӀал кквей бугоха исламалъул лъабабилеб рукну. ТӀоцебесеб шагьадат битӀи, хадусеб как бай, гьелда хадуб цун лъабабилеб кӀал кквей буго тӀадаб жо. Аллагьас Къуръаналда абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Аллагьас нилъеде ахӀи балеб буго: ва гьал Аллагьасдеги Аллагьасул Расуласдеги иман лъурал гӀадамал, нужеда фарзлъун гьабун тӀадкъана Рамазан моцӀалъ кӀал кквей. Адамидасан, гӀалайгьиссалам, байбихьун киналго аварагзабазда ва гьезул умматаздаги тӀад гьабураб гӀадин, нуж гӀисиян, фискъу, мунагьалдаса цӀунизе гӀоло. Гьединлъидал черхалъ гьабулеб гӀибадаталъул бищунго хирияб гӀамал ккола как, гьелдаса хадуб хирияб ккола кӀал. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абуна, щив чи вугониги Рамазан моцӀалъ кӀал ккун, бацӀцӀадаб нияталдалъун, Аллагьасе гӀоло гьев чиясул цере гьарунщинал мунагьал чурула. Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьоб бугебщинаб мунагь чурула гьелъ. Рамазан моцӀ бачӀиндал ТӀадегӀанав Аллагьас киналго рахӀматалъул гъапаби, рагьаби рагьула, жужахӀалъул киналго гъапаби къала, шайтӀабазда махал, рахсал, гудралги рала. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абуна нахъеги: من حضر مجلسا من مجالس الذكر في رمضان, щив чи вугониги Рамазан моцӀалъ зикруялъул мажлисалде вачӀун, كتب الله له بكل قدم عبادة. ТӀадегӀанав Аллагьас гьесие хъвала бахъарабщинаб гали гӀибадатлъун. Къиямасеб къоялъ гьев чи дунгун цадахъги вукӀуна гӀаршалъул рагӀдукьин абун. Щив чи вугониги Рамазан моцӀалъ жамагӀаталда даимлъун, как жамагӀаталда баялда даимлъун, гьев чиясе Аллагьас кьола барабщинаб какил ракагӀат рикӀкӀун нуранияб нуралъул шагьар ахираталда. Щив чи вугониги эбел-инсуе жиндасан бажарараб лъикӀлъи гьабун, Аллагь гьесде валагьула гурхӀел рахӀмуялдалъун. Дунги гьесие лъикӀлъиялъе гъоркье чӀарав вугоян абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цониги чӀужугӀадан гьечӀила Рамазан моцӀалъ жинца БетӀергьанчи разилъи тӀалаб гьабун. Цоги заманалда данде ккун, гьаб моцӀги Рамазан моцӀ буго, Аллагь разилъиялъул моцӀ, гьаб моцӀалъ гӀайги дица росги рази гьавила, гьас малъухъеги йикӀина, аси къваригӀарабщинабги тӀубалайин абун чӀужугӀадан йигонани, ТӀадегӀанав Аллагьас аскӀоб жиндие букӀун гуронани гьабиларила гьелъ гьеб гӀамал, дой Марьям Асиятие гӀадаб кири. Марьям кколаха ГӀиса аварагасул эбел. Асият ккола Аллагьасде иман лъунил абун ФиргӀавница зулмуялдалъун чӀварай Асиятги. Гьел кӀиязулго кири кьелила гьей чӀужуялъе. Щив чи вугониги Рамазан моцӀалъ жинца бусурманчиясул хӀажат тӀубан, ТӀадегӀанав Аллагьас гьесул 1000 хӀажат тӀубала. Гьединго щив чи вугониги жинца Рамазан моцӀалъ факъирал лъималазул инсуе садакъа кьун, ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясе хъвала азарцӀул азарго лъикӀлъи. Лъимал-хъизамги ругев, жинда кодохъатил жоги гьечӀев инсуе кумек гьабунани, сундул рахъалъ букӀунаниги, гьев чиясе азарцӀул азарго лъикӀлъи хъвала кири. ТӀаса инеги гьабула азарцӀул азарго квешаб гӀамал, мунагь-хатӀаби. Гьесул борхула гьединго азарцӀул азарго даражаги Аллагьас аскӀоб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъева аварагас абулеб: «من مشى في حاجة أخيه المسلم كتب الله له بكل خطوة 70 حسنة». Щив чи вугониги жиндир диналъул вацасул хӀажат тӀубазе вахъун, гьев чиясе ТӀадегӀанав Аллагьас хъвала бахъарабщинаб гали рикӀкӀун 70 лъикӀлъи, 70 квешаб гӀамалги тӀаса инабула, жив гьев диналъул вацасдаса ватӀалъун рокъове тӀадвуссинегӀан. Цоги абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас, ТӀадегӀанав Аллагьасе буго цо халкъ, Аллагьас бижараб цо халкъ буго жинца гӀадамазул хӀажатал тӀурайзе рижарал. Жидер хӀажатал тӀурай тӀалаб гьабун гӀадамал жидехъе кӀанцӀулел. Гьел гӀадамал БетӀергьан Аллагьасул гӀазабалдаса божарал руго. Щив чи вугониги жив хьвадун, жиндир диналъул вацгун цадахъ гьесул хӀажат тӀубайзегӀан, БетӀергьанас гӀадамазул хӀатӀал хъущтӀулеб къоялъ, къиямасеб къоялъ гьев чиясул хӀатӀал чӀезе гьарила хъущтӀичӀого, ай доб сират бахунаго сираталъул кьудаса хъущтӀизе гьукъила. Цоги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ТӀадегӀанав Аллагь жиндир лагъасе кумек гьабулевлъун тӀаса унаро. Аллагь нилъее кумек гьабулев вугонани, нилъее кинабниги къваригӀел хӀажат тӀубала Аллагьас. Гьев лагъ вугевгӀан заманаялъ жиндир диналъул вацасе кумекалъе. Диналъул вацасе кигӀан гьитӀинаб бугониги кумекалъе нилъ ругебгӀан заманаялъ, Аллагь вукӀун гъоркье чӀун нилъее кумек гьабизе. قال موسى عليه السلام, Муса аварагас абулеб буго: «يا رب أكرمتني بالتكليم، فهل أعطيت أحدا مثل ذلك؟» Муса аварагас абулеб буго Аллагьасдехун: «Я дир Аллагь, дуца дун хира гьавуна диргун калам дуца гьабиялдалъун». Дов ТӀури Сайна магӀардиги вахун, Аллагьгун кӀалъана Муса авараг, гьеб кӀалъай Муса аварагасде гьабиялдалъун гьедин хира гьавунила дуца жив, абулеб буго Муса аварагас. Гьадинаб хиралъи дуца кьунищ дун гурев цоги чиясе? ТӀадегӀан Аллагьас Мусаде вахӀюги гьабун абулеб буго: «Я Муса, дир руго цо лагъзал, ахирзаманалда жал рахъине ругел, дица жал Рамазан моцӀалдалъун кӀодоги гьарурал. Гьезул щивав цоясде дун дудаялдасаги гӀагардав вукӀине вуго. Мун дунгун кӀалъана, дудаги дидаги гьоркьоб 70 000 пардавгун. Гьебгощинаб пардав букӀанила дудаги дидаги гьоркьоб. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъев МухӀаммадил умматалъ кӀал ккураб мехалда, ахирзаманалъ, къечалъ цоцазда рекӀун кӀутӀби хъахӀлъидал гьезул, гьурмал кьерги тӀогьиллъидал, дица дидаги гьездаги гьоркьор ругелщинал пардавал рахъула. Гьез кӀал биччалеб заманаялда. Нилъеца кӀал биччалеб заманалда рахъула Аллагьас нилъедаги жиндагоги гьоркьоб пардавал. Я Муса, кӀудияб рохел, ай алжан, жанир ругел нигӀматал, даражаби руго гьев чиясе, жинца Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялдалъун къечон тӀулги бухӀизе гьабурав, чехьги бакъизе гьабурав», абун. Гьеле гьединан абун вахӀю рещтӀана Аллагьас Муса аварагасде. КагӀбул АхӀбар абулев кӀудияв Аллагьас валияс абулеб буго, ТӀадегӀанав Аллагьас Муса аварагасде вахӀю гьабунила: «Дица дидаго тӀад гьабуна, ай тӀаде босана Рамазан моцӀалъ кӀалги ккун гьабураб дугӀа нахъ чӀвангутӀизе, къабул гьабизе». БукӀин кколеб къагӀидалъ, хӀакъикъаталда кӀалги кколев, Аллагьасе гӀибадат гьабизе жинца жигарги бахъулев, ракӀ-ракӀалъ дугӀаги гьабун, гьедин гьаранани Аллагьас гьесул дугӀа нахъ чӀваялдаса нахъ чӀвангутӀизе тӀаде босанила Аллагьас. Къиямасеб къоялъ вачӀунила цо Аллагьасул лагъ малаикзабаз вухулаго, кьабулаго цеве къотӀун, цинги гьев чи хурхунила саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъев аварагасда. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъула гьасул щиб мунагь букӀарабин абун. Малаикзабаз жаваб гьабулел: гьав чи нахъ регӀана Рамазан моцӀалда. Рамазан моцӀ бачӀана гьасде тӀаде, гьев гьелъухъ ТӀадегӀанав Аллагьасдеги гӀасилъана. Гьеб Рамазан моцӀалъ жанив Аллагьасе гӀасилъанила гьев. Цинги Расуласе бокьидал гьев чиясе шафагӀат гьабизе, малаикзабаз абулила: «Я МухӀаммад, гьасул дагӀбадулав Рамазан моцӀ бугин», – абун. Гьанже Расуласги абулила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Рамазан моцӀ дагӀбадулавлъун жиндир бугев чиясдаса дун вацӀцӀадав вугин», – абун. Дун вацӀцӀадав вуго гьев чиясаса, Рамазан моцӀ жиндир дагӀбадулавлъун вугев чиясаса. Ай, гьев чиясе дида шафагӀат гьабизе бажаруларин абун толила жого. ЛъагӀалида жаниб бугеб 12 моцӀалъул мисал бугила Якъуб аварагасул 12 васазул, лъималазул. Гьезда гъорлъан Якъубие Юсуф вокьулев вукӀарав гӀадин, ТӀадегӀанав Аллагьасе гьаб 12 моцӀалъ жаниса Рамазан моцӀ бокьулила. Якъубил лъималазда гъорлъан цояс, ай Юсуфица гьабураб дугӀаялдалъун 11 вацасул доб мунагь чурараб гӀадин, Аллагьас Рамазаналъул баракаталдалъун 11 хутӀарал моцӀаз гьаруралщинал мунагьал чурулила, лагъзадерил. Цо пуланав мажусиясда вихьанила Рамазан моцӀалъ жиндирго вас бусурбабазда цевеги чӀун кваналев, кӀал ккурал чагӀазда цевеги чӀун кваналев. Цинги гьав мажусияс дов васасдаги кьабун нахъе къотӀанила дов. Дуца щай Рамазан моцӀалъ бусурбабазул хӀурмат гьабуларебил абун. Цинги гьеб анкьалда жанивго гьев мажусияв, гьев жинца кьабарав чи хванила, хун хадув гьев мажусияв вихьанила макьилъ гьеб бакӀалъул цо гӀалимасда, алжаналъув вихьанила гьесда абу. Гьав гӀалимас гьесда гьикъулеб буго: «Мун цӀадуе лагълъи гьабулев мажусияв гурищ вукӀарав, киса дуе гьаб даража?» Гьес жаваб гьабунила: «Дун мажусияв вукӀана, кинниги хвалда аскӀов Аллагьас дун исламалде тӀовитӀана, дица дов пуланаб къоялъ жиндир вас Рамазан моцӀалъ кӀал ккурал чагӀазда цеве кваналев ватидал, Рамазан моцӀалъул хӀурмат гьабун, бусурбабазул хӀурмат гьабун, васасе гӀадлу гьабидал, гьелъул хӀурматалъе гӀоло Аллагьас рухӀ бахъиялда аскӀов дун битӀун ккезавунила». Гьединго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абуна: Рамазан моцӀалъ муъминчи кьижаралъуса ворчӀидал, цояб хьибилалдаса цояб хьибилалдеги вуссун, Аллагьги жинца рехсанани гьес, «Ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь» абун букӀа, яги «Ла илагьа иллаллагь» абун букӀа, Рамазан моцӀалъ къаси кьижаралъуса ворчӀидал гьедин абунани гьев чияс, малаикас гьесде абулила: «Вахъа тӀаде, дуда Аллагь гурхӀаяв». Цинги гьев чи тӀаде вахъиндал, гьев вегун вукӀараб бусеналъ гьесие дугӀа гьабулила Аллагьасул къудраталдалъун: «Я дир Аллагь, дуца гьасие алжаналъуб чӀухӀараб бусен тӀаме, лъикӀаб тӀокӀаб». Гьес ретӀел ретӀиндал, ретӀелалъги абулила: «Я Аллагь, дуца гьасде алжаналъул ретӀел ретӀе». Хьиталги ретӀиндал, гьезги абулила гьединго: «Я Аллагь, дуца гьасул хӀатӀал сираталъул кьодасан хъущтӀизе тоге». Парччи, гулгун кодоб босидал каки чуризе, гьелъги абулила: «Я дир Аллагь, дуца гьасие алжаналъул аквабал, парччаби, гулгунал гӀемерал кье». Какиги чуридал, гьеб лъималъги абулила гьасие: «Я дир Аллагь, дуца гьав вацӀцӀад гьаве гьесул гьабурабщинаб мунагь-хатӀабалдасан». Цинги гьел киназего дугӀаги Аллагьас къабул гьабулила. Гьев чи ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве чӀедал, какилъе лъугьиндалги абулила, гьеб рукъалъги гьабула, тӀубараб минаялъго жанивги рукъалъги гьабулила гьесие дугӀа: «Я дир Аллагь, дуца гьасул лахӀду хоб нуралъ гвангъизе гьабе, хобги гьесул гӀатӀид гьабе», – абун. Цинги валагьула гьев чиясе живго ТӀадегӀанав Аллагь гьелдаса хадув: «Дудасан дугӀа, дидасан жавабин», – абун ахӀула. «Дуца гьаре дуего бокьараб, дица гьеб дуе кьезе буго». Аварагас абулеб буго гьанжеги: кӀал ккурав чиясул кьижи гӀибадат ккола, гьес нахъе цебе босулеб хӀухьалги тасбихӀ ккола, щибниги жо гьабулеб гьечӀониги, гьесул хӀухьел буго тасбихӀлъун хъвала Аллагьас. Гьесул дугӀаги жаваб гьабулеблъун буго, гьесул мунагьалги чурулел руго, гьабураб лъикӀаб гӀамалги кутакалда тӀаде цӀикӀкӀине гьабулеб буго. Аллагьас жинда гурони жиндир гӀорхъи хӀад лъаларебгӀан цӀикӀкӀине гьабула гьев чияс гьабураб лъикӀаб гӀамал. Гьабгощинаб хиралъи буго, гьеб гуребги гӀемераб бицун буго, гьанже халалъизабиларо. Аллагьас киназего лъикӀабщинаб гьабизе, квешабщинаб тезе тавфикъ кьегиха, къуват кьеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.